Oke teman-teman, hari ini aku mau bikin dodol, mau masak telur. Nah, ini mangkok telur, ini telur, telur dua, guleta, kecap manis, Kecap asin, garam, garam, mangkok dan garpu, kecut, dan tomat, dan sendok. Oke teman-teman, pisau dan telengan, ini dia. Oke, sana kita harus memotong tomat dulu. Apa yang itu? Nah, potong nggak apa-apa ya teman-teman. Ini tomat tadi udah kututi ya teman-teman. Gini mah. yeah. Butuh bantuan atau sendiri? Tak. Tomatnya teman-teman. Ada bingung. Sabuni. Nah, gitu tuh. Udah kamu bikin sendiri. Tindak kita. Sambil nyanyi ya. Dipegangin aja pelan-pelan. Aku gak mau lengket. Boleh dibantu? Taklah, aku mau jadi besar besok. Dah. Nah, ini sudah. Kurang kecil-kecil kayaknya. Aku bantuin ya. Perlu digeser. Bang, saya potong. Itu sekarang ya, Bang. Ini. Dibubukin aja. Belas. Gajinya mau tambah lagi nggak? Dicuil-cuil aja po kejunya, nggak usah pakai pisau. Fresh
Chef ada pakai pisau ya. Chef siapa? Chef. Oh iya. Bang Dada potong ikan cepet. Oh iya. Aulia pengen jadi chef. Masa nggak boleh? Boleh dong. Nebel-nebel semua dah. Oke. Sekarang masukin ke sini. Oke, semuanya termasuk bagus. Tambah lagi ya. Iya. Boleh. Susun kami rasa apa itu? Tak sanggup deh. Sudah batal kan? Petahin deh, Ma. Wah, Percaya deh sama aku. Ma, tolong dong, Ma. Tolong petahin. belum periksa. Enggak, nanti tumpah. Coba ya. Yuk. Ikut. Itu, Ma. Ya, bumbu-bumbunya sekarang. Bumbu-bumbu ini dulu. Mm-mm. Ini dia sendoknya. Itu bumbu apa? Bumbu micak. Mm-mm. Kita tambahin 1 sendok. Segini. Ya, secimpit. Cut. Sekarang tuang ini. Ya. Bisa bukanya nggak? Agak keras itu. Nih. Semua nada boleh. Oh, nanti terlalu asin. Terus yakin aja, pede. Seret. Sini loh. Maaf ya. Cut. Dah. Oke, thank you. Sekarang tambahin ini. Yes. 1 sendok. Oke, kita tunggu seperti ini ya teman-teman. Pinter. Gimana rasanya? Asin lah. Nah, diaduk. Kita aduk teman-teman sekarang. Aduk-aduk ya teman-teman. Aduklah seperti ini. Sampai tumbah, kalau tumbah nanti dilap. Enak ya Mas Sina? Boleh.
Yuk. Tadi udah selesai. Sekarang kita mulai goreng. Nyalain dulu kompornya. Ke ya teman-teman. Terus kecilin apinya. Aduh. Aduh. Hati-hati. Bantu pakai tangan satunya. Nah, Kena. Aduh. Aduh. Dah. Sekarang kita tuang adonannya. Aku hari ini mau bikin adonan teman-teman. Adonan telur. Apa ya, Mah? ini mama ngerebus ubi. Ubi. Ayo, sebaya pun. Kamu suka toh, mama. Ini sepertinya sudah dilipet dulu. Mama atau Lia yang lipat? Mama. Aku takut kena panti ya. Wajan. Makan kau kada. Mama, aku lompat tempul kau kada. Aku lompat angkasa. Satu, lembut tak di kepala. Satu, tak di otak. Apaan tuh? Wow, enak ini, oi. Airnya jadi scramble nih. Apa ya? Balik mah. Biar mama aja kalau itu. Ah, ini Tulang apa yang nuang? belum matang ini. Ke kanan. Yes. Kemudian ambil piringmu. Baik. Yang sebelah sama kamu. Taruh aja. Waduh, waduh panas. Ya udah, ambil piringnya aja, itu biarin di situ keju yang jatuh. Nggak mau rugi.